Bangunan déwékné né. Né, pangandel-andel Kediri Raja. Lakar ngawisésa padéwékan nyai. Luana berhasil. Sudah maju. Sangat kayu datang. Dingeh ci, Dut. Nyén, nyén né kauk-kauk, nyén, nyén né gelur-gelur di rumah, di umah lakéné. Kéto munyiné, Dut. Ari sedeng, waké sedeng sirep. Walaga. Wanda Tanjung kita sira. Ya, ya, jadi loro sira patih das karung itu. Patih sangapé balik anak jagat. Das karung itu. Pang tawang nyai né sing jadelén. Pangandel-andel jagat Kediri Raja. Dané Rakriana Patih Das Karuna Guna. Itu Das Karuna Guna wong merare buai ngan itu. Méméh, Dut. Penikahan anak alit palungguh Gusti. Ampun, demikian kusir datang marang tanu wisman sira Walunati. Enak. Itu aku sak asik. Sira Walunati gerah mari kanang wisman. Wah, wah, wah. Wah, ternyata kita apa yang ada pertandingan? Ya, ya, di Prabu mari kanang wisman. Ya, ada nora-nora, apa, apa, ya, ada nora. Wah. Yatna, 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 yatna. Palungguh Gusti jagi ngambel. Morangke, morangke. Durus, durus. Durus, margiang Gusti. Yatna, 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 Gusti. Yatna, yatna, Gusti. Gusti, Gusti, Gusti. Yatna, Gusti. Wéh, wéh, tai, Mas Karuna Guna. Dadi kita gebang kapelawi. Mengké cai mulai. Apa katon ganjero sira Walunati kira? Béngbéngan matan cainé apa tepuk? Pangana-ana jatuh mergana jagat dengan. Wonang ya aku ngambil mati. Makin. Iya. Terus, terus, terus.